Nosotros estamos haciendo un nuevo video para el canal. Esta vez estamos haciendo un nuevo video para el canal. Hola amigos de YouTube, estamos haciendo un nuevo video para el canal. Y esta vez estamos haciendo un nuevo video para el canal. A veces me pregunto hasta dónde puede llegar mi tutorial. Bueno, el caso, estamos aquí en un cocinando con Santi. Hoy voy a enseñar a mis queridos suscriptores cómo cocinar. Y los ingredientes necesarios para hacer esto son una sartén con tapa, ahí lo pueden ver. Quiero ver si al final si pueden adivinar la comida antes de que yo les diga qué es. También se va a necesitar, bueno, aunque con esto ya lo van a adivinar seguramente, pan, fiambre y aceitunas. Lo van a adivinar muy fácilmente. Así que comencemos nomás con el video. Lo que me fijo si ahí se puede ver perfectamente. Lo que tenemos que hacer es abrir la olla. Ahí pueden verla, ahí va hasta acá. Abrir el pancito. ¿Cuántos años para abrirla? Ahí está. Ya se pueden ver que está todo abierto. En el plato, acá lo pueden ver. Y ahora el procedimiento más difícil es, entre comillas, y es el fuego. Che, ¿tiene puesto la traba? Sí, ahí tiene puesta la traba. Ahora vamos a ponerlo en el fuego más bajo, ahí se ve. ¡Ay! Uy, casi. ¡No! Ay, todavía no es que tonto. Primero hay que prepararlo. Sí, sé que he estado desenfocando bastante. Pero acá lo pueden ver. Los 4 panes ahí abiertitos. Y ahora vamos a ver qué contiene esto. Porque sí, yo lo sé, pero para que ustedes lo vean. Contiene paleta y queso. Bien. Cuidadosamente hay que poner, cuidadosamente nada. Ah, no puedo sacarlo. Ah, se me parte. Ahí está. Se le pone 2 cuantas vos quieras. Y ahora se pasa al jamón. Bueno, para nosotros lo que le dice paleta, pero yo le digo jamón. Se me parte. Pero voy a dejar un poco la cámara. Ahí está, perfecto. Ahora se les únanse. Ya tenemos los 2 sanguchitos. Ahora sí, es el proceso de prender esto. Le ponemos a fuego bajo. Y ahí está. Ahora debemos poner esto arriba y poner los sándwiches arriba. Casi me quemo, no hay problema. Casi me quemo. Y ahí los dejamos un ratito. Espera. Le ponemos la tapita y esperamos. Voy a pausar un poco el video.
¿Y qué les parece? Yo digo que no está tan mal, ¿no? No me parece tan mal que esté. Me lo comería. Bueno, me lo voy a comer ahora. Así que, bye bye. Espero que les haya gustado el video y espero que hayan aprendido a cómo cocinar tostados.